Ompamana sakampong ka'iyâ adâ' orèng sè alèm, maka wajib rèng kampong ghellâ' ka'iyâ mamangkat sèttong orèng melakukan perjalanan untuk menuntut ilmu. Èngghâna, neng è kampong ta' tadina kajhâbhâna bâdâ orèng alèm bân abâ' ta' katinggalan neng è dâlem kaèlmowan sè asalla dâri Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka penting safar ghellâ' ka'iyâ. Kalowar sampèyan dâri kampongnga sampèyan, ollè sampèyan onèng kabâdâ'ân neng è kennengngan sè laèn. Wabil khusus, parjhâlânan sè ta' parlo dâ' ka parjhâlânan batin, dâ' parjhâlânan zahir, namong memerlukan perjalanan batin. Dhimèn, perjalanan batin ghellâ' ka'iyâ, pengembaraan batin otabâ safarus sama, èkennal kalabân sebbhudhân tarekat. Orèng sè atarekat ongghuna hendak melakukan perjalanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa parjhâlânan ka'iyâ bhuto bekal, Habib? Bhuto sango, Habib? Bhunten. Parjhâlânan ka'iyâ bhuto niyat sè bhâghus nojjhuwâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, parlo sèttong ghuru sè teppa' èngghâna bisa ngaterraghi sampèyan nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sampèyan neng è dâlem nantowaghi ghuru, salanjhângnga sampèyan sesat. Ta' kèra onèng, gitu. Mangkana ghuru ka'issa biasana orang yang sudah pernah berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn ta' pernah ghuru, Bib, anapa'a sè èkaghuru bân sampèyan? Parcoma sampèyan abâliyâ dâ' ka Allah Ta'ala. Bân dhimèn parsaradhân sèttong orèng untuk amursyidi dhâddhi mursyid ka'iyâ, alèm abâ'na neng è dâlem èlmo syariat. Ngonèngè dâ' ka syariat, onèng dâ' ka halal bân haram, onèng ka bâtes-bâtessèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, onèng dâ' ka kewajibannya, dan tahu apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'iyâ secara zahir. Salaènna ka'iyâ, jhughân bâdâ yang mensyaratkan bahwa ia adalah orang yang pernah dibimbing oleh seorang guru è dâlem nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghâna orèng ghellâ' ka'iyâ onèng dâ' ka safarus sama. Dâ-padâ bân orèng sè onèng dâ' ka jhâlân. Mangkèn sampèyan entar ka Sorbhâjâ. Pas nyambi orèng sè padâ ta' tao ka Sorbhâjâ. Dâ' bârâ' napè dâ' tèmor, ghi? Atanya'a ka sampèyan. Nèka sè la bâdâ, ghuruna sè atanya ka sampèyan. Dhika biyasana dâ' emma? Bâ'na èngghi kaulâ ta' onèng kèya, dâ. Ka tèmor marè pon. Nèka entara ka Sorbhâjâ dâ' apa'an ka Banyuwangi. Karena napa? Karena guru yang membimbingnya ta' onèng jhâlân nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon onèng dâ' ka jhâlânna, kaulâ onèng ka jhâlânna. Memang kèng bâdâ GPS, Beb, ta' kèra lopot, Beb. Èngghi amursyidi sampèyan, kan? Ka GPS ghânèka. Sarè'èn bân tolès neng è HP-na sampèyan. Tojjhuwân Allah Ta'ala. Mon nyaot, patappor kaulâ. Cè' nèka jhâlân ka Allah Ta'ala, parlo parjhâlânan sè. Mon ghâruwa pèra' tao jhâlân neng è bhumè ghâruwa. Mon sè GPS ghâruwa. Dâ-padâ pajhât jhâlânan neng è bhumè. Namong orèng sè ngajhâk sampèyan ajhâlâna ka Sorbhâjâ ghellâ' ka'iyâ orèng sè ampon pernah dâpa' ka Sorbhâjâ. Dhâddhi onèng ka jhâlân-jhâlânna. Ambu ka'iyâ, mellè nèka, mellè nèka, onèng, dhiyâ kennengnganna ambuna. Dhiyâ maso' nèka, yâ. Ka lampu mèra onèng, ka rambu-rambuna onèng. Nè rambu-rambuna ghellâ' syariat ghellâ' ka'iyâ. Mon ta' onèng ka rambu-rambuna, mèn. Ambu neng lampu mèra songgu lampu disko. Rosak sampèyan. Sabâb ka'iyâ, neng è dâlem parjhâlânan nojjhu dâ' ka Allah Ta'ala, parlo mursyid. Neng è dhunnya jhughân padâ bân ka'iyâ, sampèyan parlo ajhâlâna ka kamma'a bhâi, parlo dâ' ka orèng sè andi' pangalaman ajhâlân ka kennengngan ghellâ' ka'iyâ. Neng è dhunnya parlo bân ka'iyâ. Napa polè ajhâlân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng bhuntenna, èlmo syariat sè èkaandi' èngghâna bisa abimbing abâ' nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyata parlo parjhâlânan dâ' ka Allah Ta'ala ka'iyâ, bân parjhâlânan ka Allah Ta'ala ta' parlo bekal, tapè parlo niyat sè teppa', andi' ghuru sè saè, bân nyarè sanad otabâ silsilah sè mutasalsul dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaulâ, anu, Beb, atarekat, Beb. Èngghi. Tarekat nyamana nèka, nèka, nèka. Bâdâ ghurun, sobung. Bingong kaulâ, kan ghi. È antarana syarat tarekat ka'iyâ kodhu bâdâ ghuru. "Man kana laisa lahu syaikh fa syaikhuhu iblis." Ulama-ulama tasawuf nyebbhuttaghi pasapa orèng sè ajhâlân ka Allah Ta'ala tanpa bâdâna ghuru, ghuruna iblis. Mon pon iblis sè ngajhâri sampèyan, ra-kèra dâpa'a ka Allah Ta'ala. Naudzubillah wal iyadzubillah. Kodhu bâdâna ghuru. Terros, bâdâna kaifiyat, bâdâ cara, bân cara ka'iyâ ghellâ' kodhu sasowai kalabân ajhârânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri Al-Qur'an otabâ dâri hadis Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka bâdâ ghurun, Bib, kèng nyalèthong nèka, Bib. Ta' padâ bân Al-Qur'an, ta'. Andi' kètab dhibi', Bib. Toro' sampèyan padâ bân dhiyâ. Kan ghi? Tarekat bârâmma, jhâ' pon nèka syariat ta' ètegghu'. Napa sè èpèlèya bân sampèyan, bân kaulâ? Sabâb ka'iyâ jhâlân nojjhu dâ' ka Allah Ta'ala parlo dâ' ka sèttong mursyid sè pernah èdidik oleh gurunya yang juga melakukan perjalanan. Paling tidak, alim neng è dâlem syariat onèng jhâlân dâ' ka Allah Ta'ala melalui jhâlân sè zahir pon onèng. Guru punya kaifiat yang sejalan dengan Al-Quran dan hadis. Andi' nyama. Polè noro' tarekat, guruna bâdâ. Ala sunnah, alal Quran was sunnah. Ponapa nyaman? Sobung-sobung nyaman, ya. Èngghi napa sè èkoca' bân abâ' nèka napa? Biasana nyama, ka'iyâ, menunjukkan kepada adalah ikatan atau manhaj kita kepada jalan menuju Allah. Nah, kadhiyâ tarekat Alawiyah. Èsebbhut tarekat Alawiyah, ka'iyâ, karena mutasalsul silsilana, ka'iyâ, lèbât orèng-orèng yang berasal dari keturunan baginda Rasul yang berasal dari Alwiyah Abbas-Sadat. Naqsyabandi nyambung dâ' ka Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Sataona kaulâ, sataona pangataowanna abâ'. Tarekat Naqsyabandi nèka asalla dâri tello' orèng, dâri baginda Rasul kepada tiga orang sahabat. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, bân Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Orèng tello' ka'iyâ. Enten, Bib, nèka langsung ka ghuru kaulâ, dâri Ghustè Rasul langsung ka ghuru kaulâ. Wajib nyebbhuttaghi ghuru secara zahir. Wajib nyebbhuttaghi ghuru secara zahir. Dâ-padâ sampèyan ngèdhing tarekat Tijaniyah. Tarekat Tijaniyah nèka dâri Syekh Ahmad At-Tijani, nèka langsung dâ' ka Ghustè Rasul. Manabi maca silsilah tarekat sampèyan, dâri Syekh Ahmad Tijani langsung dâ' ka Ghustè Rasul. Karena napa? Abây'at langsung dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapè Syekh Ahmad Tijani ka'issa andi' ghuru zahir yang mutasalsul sampè' dâ' ka Ghustè Rasul. Kèng ta' ètolès. Ajellassaghi tentang abâ' jhâ' songghuna pernah aghuru dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abâ' ka'iyâ untuk menilai seorang guru kadhi ponapa, Habib? Standarisasina syariat. Mon ghi' sajhâlân bân syariat, ngèrèng. Mangkana sampèyan ta' buta-buta ongghu. Kodhu onèng dâ' ka sè nyamana syariat. Bisa sampèyan abhidhâ'aghi kalabân syariat, orèng ghellâ' ka'iyâ tegghu' dâ' ka syariat, otabâ bhunten. Dhimèn ajhâlân dâ' ka Allah Ta'ala, parlo dâ' ghellâ' ka'iyâ. Parlo dâ' ka sèttong kaifiat yang disandarkan kepada Al-Qur'an bân hadis. Parlo dâ' ka ghuru yang pernah mendapatkan bimbingan neng è tanangnga sèttong orèng yang pernah menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, palèng bhuntenna orèng ghellâ' ka'iyâ alèm neng è dâlem syariat. Bâdâ tarekatta bân mutasalsul dâpa' dâ' ka Ghustè Rasul, andi' silsilah sè nyambung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa kalè kaulâ neng è dâlem parjhâlânan pernah tapangghi dâ' ka mursyid-mursyid sè padâ bân ka'iyâ. Tanya'aghi bân kaulâ, "Siapa guru tarekatnya?" Ndak ada. Setelah bertapa 3 tahun, saya dapat perintah untuk mengajarkan. Ya. Èngghi kaulâ ta' nyala'aghina. Ngèrèng, toro'aghi. Kodhu andi' silsilah neng è dâlem percakapan ilmiah. Ini harus ada. Benar-benar ajaran dari baginda Rasul napa bhunten? Kaifiatnya bisa dipertanyakan. Bâdâ dalil neng è dâlem Al-Qur'an napa bhunten? Kan bâdâ. Bâdâ tarekat sampèyan noro'. Nèka kaulâ bâdâ sèttong tarekat. Kaulâ pernah tatemmo dhibi' nèka bân orèng. Kaulâ andi' tarekat nèka. Palèng abit nojjhu ka Allah Ta'ala sataon dâpa'. Songko Mekkah napa bân sampèyan parjhâlânan saèngghâna bisa ètantowaghi jhâlânna abiddhâ sataon. Pas ngoca' orèng ghellâ', "Oh, manabi orèng-orèng padâ bân panjhennengngan, Bib. Palèng abit satengnga taon dâpa'." Nah, nèka polè tarekat jhân sè kaulâ. Nèka ana' kaulâ, Bib. Jhâ' aghi' nèka, Bib. Sabulân aghi' dâpa' bân Allah Ta'ala. Songko napa? Tapè èngghi cè' pon, ghi' napa alajâ orèng budhu sampèyan, kan, ghi? Alajâ budhu, noro' budhu, kok. Lah, dinah ma' caca'na apa pon ca'na, jhân sè kaulâ. Ka'iyâ nyata'aghi jhâ' songko orèngnga ta' onèng. Parjhâlânan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'iyâ kodhu èkalako bân sampèyan, saèngghâna sampèyan ka'iyâ arassa'aghi pa-ponapa sè èkacarèta nyata neng è dâlem kayakinanna sampèyan. Dhimèn èkacarèta tentang malaèkat, kantos mangkèn sampèyan bân kaulâ ta' nangalè'è. Kadhi ponapa sè bisa abuktèyaghi tentang ka'iyâ, Habib? Tong-sèttongnga jhâlân, ajhâlân sampèyan dâ' ka Allah Ta'ala melalui sèttong orèng mursyid, sèttong tarekat sè mutasalsul dâ' ka Ghustè Rasul berdasarkan ajaran Al-Qur'an dan hadis, èngghâna sampèyan bisa dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyaksènè sadhâjâna napa sè èkacarèta bân Ghustè Rasul ka'iyâ nyata. Berarti mon nga' ka'iyâ wajib abâ' atarekat, wajib. Palèng ontongnga orèng sè atarekat ka'iyâ paghi' è nalèkana abâli dâ' ka Allah Ta'ala. Paghi' bilâ abâli dâ' ka Allah Ta'ala, orèng padâ bân ka'iyâ ontong. Karna paghi' bhâkal bâdâ parjhâlânan barzah. Parjhâlânan barzah ka'iyâ ta' padâ bân bhumè. Manabi neng è bhumè sampèyan ka'iyâ bâdâ mataarè, bâdâ bârâ' tèmor ètangalè'è sampèyan. È barzah nèka tadâ' mataarè, entar. Mon è kanja sampèyan, bâdâ bèlok kanan, bèlok kiri, kassa' tadâ' lug-bilugânna. Bu, bârâmma, yâ? Ghi padâ bân sampèyan bâdâ è tengnga tasè'. Ghu onèng sampèyan bilug ka kanan, bilug ka kacèr. Jhâ' bân padâ bhâi. Sakèng lowassa, tadâ' tandhâ sè aghâbây sampèyan bisa salamet. Pasèra orèng-orèng sè salamet è ka'iyâ? È nalèkana memiliki ikatan bân sèttong orèng neng è dâlem, è nalèkana bâdâ neng è dhunnya, aghuru dâ' ka sèttong orèng, maka orèng ghellâ' è ka'iyâ yang akan mengantarkan iyâ. Boh, orèng ghellâ' ka'iyâ ma' bisa salamet, Habib. Ghuru kita nèka ma' bisa salamet, Habib. Ategghu' ka ghuruna, ka ghuruna, ka ghuruna, kantos dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka ghunana silsilah, ghunana orèng aghuru è nalèkana bâdâ neng è dhunnya. Paghi' neng è barzah, salamet orèng ghellâ' ka'iyâ. Ra-kèra ka'iyâ sè rajin adzikir napa sè rang-jhârâng? Pon bitong dhibi' nampèyan. Mon sè rang-jhârâng ka'iyâ masè bâk abit sè èkonè'è bân ghuruna ka'iyâ. Polana napa? Bâk abit dzikir. Mon sè anu, Bib, mon sè full tiap hari, insyaallah langsung ka'iyâ. Nah, bâdâ carèta nampèyan ajhânjhiyân bân sèttong orèng neng è terminal. Dinah dântè' dhika bân bulâ. Ta' terro dhika entara ka bengkona bulâ ghâmpang kènè. Begitu dâpa' neng è terminal, tadâ' ngor-tangoran, sampè' lagghu bulâ, Bib. Oke. Ta' semma' ongghu sampèyan. Ka orèng ghellâ' ka'iyâ ta' patè. Ompamana sampèyan orèng semma' ongghu ka orèng ghellâ' ka'iyâ, toron dâri bis sampèyan pon langsung ta' mangghi. Wah, bârâmma jhâm berrâ' abâ', è nalèkana toron pas sè nyambut abâ' ka'iyâ ghuru kita. Sè abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bârâmma bingungnga orèng bilâ èocol ngor-tangoran abit neng è terminal. Wah, ta' jhâlân, Bib. Èngghi ka'iyâ. Èngghi mon tadâ' sè aghânggu. Mon sè aghânggu, men. Bâdâ sè ngoca' ka kamma'a sampèyan, ompamana nèka neng è terminal, ghâmpanganna padâ bân neng è dhunnya ghâmbhârânna. Kaulâ entara ka anu. Oh, onèng kaulâ. Èyaterraghi ka kamma, ka bârâ', ka tèmor. Di-budi ta' dâpa' ka kennengnganna ghuruna, dâpa' ka kennengnganna sè laèn. Mon pas ghi' bhuru sabulân sè dâpa'a ka kassa' sampèyan. Naudzubillah wal iyadzubillah. Sabâb ka'iyâ ontongnga abâ' è bâktona ajhânjhi dâ' ka sèttong ghuru, ongghu-ongghu ajhâlânnaghi napa sè dhâddhi parènta. Ponapa sè èkabingong bân sampèyan? È bâktona ghuru pon tadâ', sampèyan ajhânjhi molaè lambâ'. Pon kalako, terrossaghi jhâlânna apa-ponapa sè bisa èkalako, kalako bân sampèyan. Kaulâ terro nyarè ghuru laèn polè. Bâ ngèrèng. Pola bâdâ sè lebbi saèyan, ngèrèng. Jhâ' sè. Kèng ponapa sampèyan bisa? Paghi' sè abâliyâ dâ' ka Allah Ta'ala lèbât orèng laèn sè ta' jelas kèng ponan. Èngghâna sampèyan kodhu nyarè sè jelas, sè ongghu-ongghu alèm, sè sanadda mutasalsul dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala mempermudahkan perjalanan kita, baik perjalanan zahir otabâ perjalanan batin, kong-langkong perjalanan batin kita dâ' ka Allah Ta'ala, èngghâna èpaghâmpang bân Allah Ta'ala untuk abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ikatan kita neng è dâlem kaèlmowan, ikatan kita neng è dâlem tarekat, ikatan kita neng è dâlem pertemuanna kita neng è dhunnya ka'iyâ dhâddhi sèttong pertemuan sè maghâmpang dâ' ka abâ' paghi' nalèkana abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat guru-guru kita yang mutasalsul dâ' ka Ghustè Rasul, malar moghâ mereka yang akan menyambut perjalanan kita kelak neng è barzah, èngghâna kita ta' sang-posang polè. Sabâb ka'iyâ, lazimi jalan mereka, ikuti jalan mereka, ikuti apa yang mereka perintahkan, saèngghâna sampèyan bân kaulâ paghi' dhâddhiyâ sango dâ' ka sampèyan bân kaulâ, mereka yang akan menjamin kita tatkala kita sampai neng è tempat sè kita ta' onèng katojjhuwânna kecuali mereka, orang-orang yang sudah berpegang kepada guru-guru mereka. Amin, Allahumma amin. Parlona parjhâlânan, neng è dâlem parjhâlânan bâdâ ibadah, bâdâ parjhâlânan wajib, bâdâ parjhâlânan sunnah, tor jhughân bâdâ parjhâlânan haram. È ka'emma tojjhuwânna ghellâ' ka'iyâ adalah sèttong parkara sè ta' bhâghus. Naudzubillah wal iyadzubillah. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâ ka parjhâlânanna kita ka'iyâ parjhâlânan sè akadhiyâ yang diajarkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka'iyâ sè bisa èpadâpa' bân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.